Mianuję się Grzegorz Chudy, mieszkam sam na Nikiszu i Grzegorz jest malarzem, akwarelistą. I z tego żyję, a to jest moje główne zajęcie, aczkolwiek zdarza mi się też co pomuzykuję, zdarza mi się co robię jako konferencjer, zdarza mi się też co poucza bajtli gadać po śląsku. No i przede wszystkim mam cudowną familię, żona i 2 cery, no i z nimi staram się spędzać najwięcej czasu. U mnie w chałupie i mówiło się i gadało. Z rodzicami mówiłem, natomiast wystarczyło przejść przez próg izby, gdzie mieszkała moja prababcia, albo zejść na dół do babci i tam się zaczynał śląski świat, kaj się ino gadało. Także do dzisiaj pamiętam byfy, do dzisiaj pamiętam stół, do dzisiaj pamiętam te wszystkie tajemnicze śląskie rzeczy, no i to z kuli moich strażników nauczył, że się gadać po śląsku, co procentuje do dzisiaj. Z klientami to jest tak, że z niektórymi się mówi, a z innymi się goda, ale zawsze jak z kimś zaczyna się gadać, to robi się zupełnie inny poziom relacji z klientem i okazuje się, że ta godka pozwala odkryć nowy świat. Ona łączy, ona jednoczy, także można śmiało powiedzieć, że godka jest jak Nokia. Był taki slogan, nie? Nokia, connecting people. I godka ma to samo. Zawsze jak ktoś mnie pyta, jakie są moje ulubione śląskie słowa, to muszę powiedzieć, że nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, bo to, wiecie, bo to jest tak, że raz jedno, raz drugie. Ale ostatnio Żek się nad tym zastanawiał i chyba moim ulubionym śląskim słowem jest łopierona. Bo to jest, łapieruna działa lepiej niż wszystkie macie tego świata i to jest takie fajne słowo, którym idzie się rozładować, nie? No można to powiedzieć na milion sposobów. Ja pamiętam, że jeszcze starzyk pomieryczł, co ty przeklinasz, łapieruna, tak się nie gada, nie? Ale ono ma w sobie taką wartość terapeutyczną i czasami lubię sobie iść, stanąć trochę z boku, trochę popieronować i wracam jako blankińszy człowiek. No, długo był Żech rektorem, uczył Żech języka polskiego, a potem pamiętam, jak firma Gryfnie ogłosiła casting na pracownika. No i tam szło o to, że jak ktoś poradził gadać, no to w tym momencie mógł robić w Gryfnie i żona mi powiedziała, ty godasz, to weź, napisz CV. No i Żech napisał CV do Gryfnie, jaki to Żech jest fajny, jak to poradza gadać, jak to Żech jest łobrotny i w ogóle super. Wysłał jak to CV i psińco. No i musiał Żech chcieć jakiejś innej roboty. W Gryfnie mi się nie udało, to powiedział, jak dobra, no to jak nie Gryfnie, to by namalował. No i na szczęście to Gryfnie mnie nie przyjęło i skończył Żech przy farbach. Skąd malować familoki? No to słuchajcie, to było tak, że wiecie, no najsamprzód każdy malarz to ciągnie go w stronę takich, nie wiem, Italia, tam jakieś landschafty i maluje to wszystko, albo stara się malować baby po sagu. I no to nie zawsze musi się udawać. No ale tak w końcu Żech dojrzał do tego, co bliżej mam też piękne rzeczy. Nie muszę jeździć po całym świecie, co by malować coś, co jest wspaniałe, fascynujące i co jest idealnym materiałem do malowania, że mogę się chycić za malowanie tych familoków, bo one są nieprawdopodobnie plastyczne. Zawsze, no, w każdej cegle, jaką mamy chociażby tutaj na Nikiszu, jest zawarta historia. Nie? Tam widać, ona jest przeżarta przez sadza, przez węgiel. Nie jest idealnie jednolito. I ona sama w sobie już jest idealnym tłem do tworzenia. Jakoś było tak, że w tych cegłach od familoków Żech się zakochał. No i tak zaczęło się to malowanie tych familoków. Fakt, czasami zdarzy się, co te familoki już mi wyłażą bokiem i już nie poradzę na nie patrzeć. Wtedy jedymy się kaindzie i powstaje cykl obrazów związanych z innym miejscem niż familoki, ale to sprawia, że do tych familoków się wraca z taką nową energią. Jest nowa energia, jest nowe spojrzenie, jest nowe światło, są nowe inspiracje i zaś się maluje na nowo i zaś jest fajnie. A co do beboków, no, z bebokami była taka historia, co wymyśliła moja cera. Znaczy nie beboki, bo wiadomo, że beboki każdy zna, ale ona powiedziała, co beboki wcale nie są straszne, co beboki są fajne, a ino straszne udają, co by ludzie im dawali pokój. No i tak powstał pomysł, co by te beboki wyglądały o tak i żyły między nami. I no nie pokazywały się ludziom, tak jak gumisie trochę. No i faktycznie powstała cała historia, a przy okazji beboki pozwoliły na pokazanie miejsc na Nikiszu, na jakie normalny turysta nie spoziera. Znaczy stare okienka,
od piwnic, fiszle, no takie miejsca, co je mijamy, ale mamy je na wysokości powiedzmy, że kolan, czyli tam normalnie nie patrzymy. I zaś udało się w tych familokach z kilż beboków odkryć coś na nowo. No i okazało się, że bebok tak chycił, że stał się taką trochę nieoficjalną nikiszowiecką maskotką. Ze śląskim landschaftem i Gwiezdnymi Wojnami było tak, co to miał być widz. No tak siedzieliśmy się ze znajomymi i było taka luźno gotka na zasadzie, co by było, jakby ten Lucas albo Ingrid Disney filmował na Nikiszu. No to ja powiedział, no to co za problem, nie? No mogę to namalować. Malowanie ma to do siebie, że idzie w nim kreować rzeczywistość. No i że umieścił ta maszyna AT, albo po śląsku Fest Srogo Maszyna, na samym rynku w Nikiszowcu. No i każdy obrazek dostał śląski tytuł. No to miał być Inowic. Jeden obrazek i koniec, nie? Ale nagle się okazało, że wyznawców Gwiezdnych Wojen na świecie jest chyba więcej niż oficjalnie trafionych bez koronawirusa. Z kuli tego zrobił się z tego jakiś niesamowity internetowy viral. No i tak z jednego obrazka powstało 30. Każdy umiejscowiony na Śląsku, każdy ze śląskim opisem. No i to było fajnie, bo z jednej strony promowało Śląsk, z drugiej strony promowało Śląsko-Gotka. No ale myślę, co tego malowania już styknie, bo zawsze powtarzam, że niczego fajniejszego niż joda na klopsztandze już nie wymyśla. Tak na dobrą sprawę, z inspiracją jest tak, że idzie ją czerpać zewsząd. No pamiętam, że to jest tak, czasami widzi się jakiś obraz. Do dzisiaj wspominam wizyta w Muzeum Sztuki we Wiedniu, kiedy szło się spotkać z Brechelem, nie? I to była taka miazga, nie? I na jakieś pomysły kolorystyczne, one się same nasuwają. Grupa Jonowsko też inspirowała, zwłaszcza Ewald Gawlik, który jest niedoścignionym mistrzem koloru. Mistrzem był do mnie Beksiński, mistrzem był do mnie Duda Gracz. I prawda jest taka, że będzie cyganił ten, który powie, że niczym się nie inspiruje. Ale tych inspiracji jest tyle, że sam nie jest w stanie powiedzieć, co właściwie jest inspiracją. Bo inspiracją może być fragment książki, inspiracją może być wiersz, inspiracją może być zobaczona jakaś stara fotografia, inspiracją bywa rozmowa z sąsiadem, sąsiadką, którzy opowiadają mi jakąś historię, albo inspiracją może być mgła, jaka osiadła nagle na Nikiszu. Także ja pamiętam, parę razy była taka sytuacja, że rano, że los odprowadzić cera do przedszkola, widzę jakoś gra świateł albo mgiełka na Nikiszu, robię zdjęcie i wiem, że tego samego dnia muszę pocić do atelier i muszę to namalować. Także cały świat jest pełen inspiracji, ale nie będę ukrywał swoich mistrzów, o których Grzech wspomniał MOM. I myślę, że jak ktoś będzie tak wnikliwie analizował, to kaś tam być może pierwiastki ich sztuki też może znaleźć. Polska w ruinie to był ostatni cykl, jaki Rzek malował. Chyba wyniknął, sama nazwa wyszła z mojego niezadowolenia z tego, co się dzieje. Nie z takiego naszego ciągłego narzekania i na początku pamiętam, że jak Rzek malował, to chciał, że wszystko zbulić. Namalować każde miasto we Polsce, zbulić je, puścić na nie jakieś, nie wiem, srogie maszyny, zbombardować pierwieniami z Saturna, ale potem Rzek się zatrzymał i powiedział, że w gruncie rzeczy ten kraj trochę za wiele takich rzeczy już przerabiał i z kuli tego postanowił, że namalować ta Polska w ruinie, ale chyba bardziej filozoficzno i bardziej mentalno. No i tak powstał taki trochę krytyczny, trochę ironiczny, trochę filozoficzny cykl, który z jednej strony będzie śmieszył, trochę będzie skłaniał do refleksji, a może też uczyni ten świat lepszym, jak ktoś bardziej się w to wgłębi. Zresztą możecie się go obejrzeć u mnie na stronie internetowej i sami powiedzieć, co o tym sądzicie. Z planami na przyszłość jest tak, że ona lubi zaskakiwać i ciężko mi powiedzieć, co będę robił za rok. Z pewnością marzy mi się powrót do malowania Śląska, do stworzenia jakiejś takiej epnej śląskiej serii. Już mam takie marzenie, żeby zrobić coś, co się nazywa, już była taka jedna wystawa, ale zrobić z tego większy cykl po drugiej stronie Byfyja. Śląsk totalnie magiczny, odklejony od takiego, jaki jest. Co z tego będzie, obejrzymy. No ale z pewnością w tym roku ukaże się album, bo będę miał 15-lecie sztuki twórczej i wystawa w Gliwicach, na którą już serdecznie zapraszam. Na Zicher będzie nowy kalendarz na 2022 rok. No i zaś będą beboki, no bo pomysłów na beboki nie brakuje. Trochę tego będzie. Ale co z tego wyjdzie, obejrzymy. Mam takie jeszcze jedno swoje małe marzenie.
No był już album z bebokami, będzie album, który będzie traktował całościowo o tym, co Żak namalował. Może kiedyś uda się zrobić jakoś opowieść obrazkowo, tudzież inszy komiks. Najlepsze miejsce do kontaktu z moimi obrazkami to moje atelier w Nikiszowcu. Czechowa 10 bez 9. Na stronie internetowej znajdziecie, kiedy jest otwarte, ale nawet jak jest zawarte, to idzie do mnie zadzwonić i się umówić na spotkanie. Nie ma najmniejszego problemu, to najlepsze miejsce, kiedy się możemy o obrazkach pogadać, a poza tym są też wystawy.